Du Organe vun der Bildung. A Wierklechkeet sinn ich bewosst, dass an der Zäit wou den helle strahlende Mueren um Horizont vun éiwéger Hellegkeet ubrécht, déi satanesch Ähnlechkeeten an Doten, déi an der Däischtert vun der Nuecht gemaach ginn, virun de Vëlker vun der Welt opgedeckt an duergeluecht ginn. O Kanner vun der Bildung, a Wierklechkeet sinn ich bewosst, dass an der Zäit wou den helle strahlende Mueren um Horizont vun éiweger Hellegkeet ubrécht, déi satanesch Heemlechkeeten an Doten, déi an der Däischtert vun der Nuecht gemaach gi virun de Vëlker vun der Welt opgedeckt an duergeluecht ginn. Opgedeckt an duergeluecht ginn. Déi bescht Mënsche sinn déi, déi bescht Mënsche sinn déi, déi hire Liewensennerhalt duerch e Beruff verdéngen an hir souvill sech an hir Famill ewechginn an der Léift zu Gott, dem Här vun alle Welten. Ooh, keiner vun den do. Dat wierklech Mënsche sinn déi, déi bescht Mënsche sinn déi, déi hire Liewensennerhalt duerch e Beruff verdéngen an hir souvill sech an hir Famill ewechginn an der Léift zu Gott, dem Här vun alle Welten. Oh meng Dénger, déi bescht Mënsche sinn déi, déi bescht Mënsche sinn déi, déi hire Liewensennerhalt duerch e Beruff verdéngen an hir sou fir sech an hir Famill ewechginn an der Léift zu Gott, dem Här vun alle Welten.